بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеда лъазе кколелдасан ккола, ракьалда тӀад бищун хирияллъун рикӀкӀунел гьел Аллагьасул рукъзал мажгитал рукӀи. Ва гьел масжидазулги жиб-жибалъул хусусият, хаслъи букӀи Масжидул ХӀарамалъул Маккаялда бугеб ва Мадинаялда бугеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мажгиталъул ва гьединго Байтул-Макъдисалъул. Ва нижее абизе бокьаралдасан ккола гьаб мажгит нилъ жанир ругеб, Аллагь жиндие цо хасаб хаслъи кьураб масжид жиб букӀи. Нилъеца нужее хадубехун бицизе толеб буго. Ва нилъедаги лъазе ккола гьаб мажгит нилъ жанир ругеб тӀоцебе нилъер росулъ рузман жаниб балеб масжид букӀи. Умумузго жиб бан букӀараб, хадуб коммунистаз жиб биххизабун, чӀабар гурони жиндир хутӀараб жо букӀичӀеб. Ва гьаб мажгит баялъул къиса нижеца къокъ гьабун бицулеб буго, хасго гӀун бачӀунеб гӀелалъе мисаллъун жиб букӀине. Хасало заман, квачараб заман, гӀадамаз лъинги баччун ва гьединанго цӀаги бакун, гьеб лъинги хинлъизабун, хӀарчги буцун, росуго рекъон бараб масжид ккола гьаб. Гьеб букӀана компартия биххун ва халкъалъул исламалдехун гӀишкъу, рокьи бергьараб заман. Ва гьеб бакӀалда росдаца бихьизабураб ккола гьиммат, хасго компартиялъул жеги, цинги иман рекӀелъе тӀинкӀичӀел цо-цоял рачӀидал, нилъер росулъ цо-цо херал чи, жал ханжарги бан тӀад чӀаралги, жиндие хвезе заманги щун бугила, жиндихъе виччан тейила эвин абун. Ва гьеб рокьи байбихьана мажгит бан хадуб дагь-дагьккун сункезе. Гьеб сункеялъе гӀилла щибин рикӀкӀанани, нижеца тола. ТӀоцебесеб доб нилъер доб гьиммат, къасд жиб букӀи, захӀмалъиялда гьоркьов чияс Аллагьин абулеб гӀадинан, нилъее щвараб гӀатӀилъиялда гьоркьов загьирлъараб рохел. Кинниги нилъ дол цере арал материалистаз куцарал чи рукӀиналъ, доб мажгит бан лъугӀидал, мадрасаби бан лъугӀидал, Аллагьас тӀад лъураб таклиф, бигьаяб жо батунгутӀи, захӀматаб бати. Ва цо-цо загӀипал напсал нахъруси гьеб нух жодоца халаго бачиялдасан. КӀиабилебги гьеб бан лъугӀараб заманиялъ цо-цо дугӀатазул ихлас гьечӀолъи, варагӀ гьечӀолъи, такъва гьечӀолъи, цинги гӀаммаб халкъалъул хьул бусси. Ва гьелъ жакъа къуялъ Дагъистаналъе къварагӀаралдасан ккола нилъеца мажгит-мадрасабазул рейтинг абухъе дугӀатазул борхизабизе, гьеб борхизаби кколаро данкаратги лъун тӀаде борхи, гьеб ккола нилъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж-сулукалда нахърилълъи. ХӀакъикъаталда гьаб росу жиб тӀаса инчӀо жиб-жиб къарнуялъ лъикӀал гӀадамаздалъун. Имам Шамилил заманаялъ гьаб нилъер росу гьеб рикӀкӀула имам Шамилил аскаралъе цинги тункӀи-хер гьабулеб рукӀарал росабазда гьоркьосан. Нилъер росу бакьулъ бугеб иццда аскӀоб, гьеб чӀабатӀ бухулеб букӀараб ганчӀаздасан цо гамачӀ гьениб бугелда релълъун. Гьединанго Улиялда рагъ бугеб заманаялъги, нилъер росдал агьлуялъ кутакалдасан кӀудияб мисал бихьизабураб буго, гьеб бакӀалда ругезе кумек гьабун, гӀемерисеб гьениб баччулеб имамасул аскаралъе букӀараб квен-тӀех, тил жиб рикӀкӀула гьаб нилъер русулъан букӀанин абунги. Гьединго нилъер хубалалъ чанги гьеб заманиялъ чӀварал, цинги хварал, чанги рукъунги ругел чӀехӀиял хубал нилъер рукӀи хал гьабун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цоги. ХӀусейни МухӀаммад ГӀури абун бергьарав Дагъистаналъул гӀалим, гьединанго тӀарикъаталъул устар нилъер русулъ цӀалулев вукӀин мутагӀалимлъун. Ва нижеего бицараб ккола Хъвартихьуниса АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил вац Сафадица, Аллагьас жиндие сахлъи гьабеги гьесие, гьес абуланила ХӀусейни МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, бищун гӀемераб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, равхӀани жиндие нилъер русулъ вугеб махалъ рещтӀанин. Ва илдасан ккола гьаб мажгиталда жаниб рещтӀиги жинца бицулеб бугеб, къаде как жинца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъ банила. КӀиго ракагӀатги бан, жив кьижун абун кьижунги гьечӀого, вурчӀун абун вурчӀунги гьечӀого, кӀиго ракагӀатги бан, лъабабилеб ракагӀаталда жив эхетун вугев заманиялъ жив балагьидал, жив лъабабилеб ракагӀаталда вукӀанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъ как балев, жив эхетун лъабабилеб ракагӀаталда алхӀам цӀалулев вугоанин абун. Ва гьебги ккола гьаб мажгиталда жаниб жиб хӀасуллъаралдасан. Гьелъ Аллагьасул рукъзал, масжидал, кинаб жиб бугониги, жиб пайдаялдасан гӀицӀлъуларо. Нилъее къварагӀаралдасан ккола нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀел ругьун гьабизе мажгитазде, мадрасабазде. Щайин абунани, жакъасеб къуялъ дуниялалъул рукъу бугеб проблема ккола материалияб рахъалъ гуреб, гьеб ккола духовный рахъалъ бугеб проблема. Ва гӀемерисел фитнаби, гьел ккола духовный рахъалъ ругел проблемаби. Инсан жанисан жив магӀнавияб, рухӀияб рахъалъ чӀовугулъараб махалъ, жинца байбихьула загьирияб къаркъалаялда тӀад гьагалщинал батӀа-батӀиял жал жинца гьаризе. Гьелъ гьезул баракатин тула нижеца гьаб русулъ дидалъан, жакъа къуялде щвезегӀан жеги нижеда сунтӀ балей чӀужугӀадан йихьичӀо дун гьавураб къуялдаса нахъе. Гьебги кӀудияб нилъеца шукру-рецц гьабизе кколеб жо бу. Нижеца абуларо гьаб русу малаикзабиги ругин гьанир, будалазул, нужабазул цӀун бугин абун. Ахир заманиялъ гьеб букӀуларевлъи, букьарасда лъала Макка-Мадинаялда гьечӀел киналго будалал, нужабал кӀикӀунирги рукӀинищ? Кин букӀуниги, кин бугониги, бешмадар абухъе, хӀакъикъаталда цо-цо русдал цо-цо лъияб тӀабигӀат букӀула, нилъер русдал лъияб тӀабигӀаталдасан ккола гьел руччабаз я бихьинас сунтӀ бангутӀи. Гьеб жо нижеда бихьичӀо, хьул бу нужедаги бихьун батиларин абун. Гьединанго нилъеда гьаб нилъер русулъ бихьулелдасан ккола цӀа ккараб бакӀалде кин русу бахъулеб ва кин кумек гьабулеб бажарарас бажа-бажарараб куцалъ. Гьебги нилъее кутакалдасан нилъер церехун арал лъикӀал, нилъер умумузул баракат ккола, нилъее бугеб жо гьечӀо, нилъ лъикӀал рукӀун бугеб жо. Нилъее бугеб жо ккола нилъер умумузул баракат цере арал, нахъ рачӀун нилъеца жиб бакӀарулеб бугеб. Гьединанго гьаб русулъ мавлид цӀалун тула ва цӀалиялъ нилъеда бихьана кинаб асар гьабулеб бугеб абунги, хӀакъикъаталда лъикӀал чагӀазда нахърилълъун гьеб цӀалун теги, гьебги ккола цере арал нилъер умумузул нилъее бугеб баракат. Ва сорухъ ругел нилъер районалъул русабазда данде ккун, хӀакъикъаталда нилъер русулъ цӀалун лъугӀаралги руго, цӀалулелги руго, Цо заман букӀана гьаб росулъ цебе как базе чи гьечӀеб заман, вагӀза абизе чи гьечӀеб заман. Дадаккун, дадаккун гӀун бачӀулеб гӀел буго, хьул буго Аллагьас гьезул ракӀал цоцал цолъизарилин ва жалги рукӀинин букъараб зар гӀадинан, жодоца исламалъе квер бакъулеллъун, гьединанго нилъер росу берцинаб куцалъ гӀакълуялдаги, лъаялдаги, накълуялдаги рекъун берцинго нухда бачулеллъунги. ХӀакъикъаталда гьебги нилъеца шукру-рецц гьабизе ккараб жоялдасан ккола. Нилъеда лъазе ккола, Дагъистан кидаго жиб букӀи машгьураблъун лъикӀал гӀадамаздалъун, гӀалимзабаздалъун, сулахӀаздалъун. Нилъеца гьезул мангьаж нух кквезе кке. Нилъеца абуларо беццго чи цо мекъияб нухалда нахъ айин абун. Нилъеца абула, имамзабаз, исламалъул тарихалда рахъарал гӀалимзабаз киназго ккураб нухалдасан ккве, битӀараб гӀакъида ашгӀарияб я ал-матуридияб, кӀиябго гьеб мазгьаб агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул мазгьаб кколеб. Гьединанго ункъабго мазгьабалдаса мазгьаб кквезе кке, мазгьабалдаса вахъи бегьунгутӀи, ал-Имамул Кавсариясул рагӀи букӀи, алла-мазгьабият, мазгьаб гьечӀолъи гьеб бугила динго гьечӀолъиялде нухлъунин абун, къантӀаратун ила алла-динийя абун. Гьединанго ихсан, тасаввуф, тазкияталъул рахъ жинца цӀуни, жив гьечӀого вукӀине, къала Аллагь, къала Расулуллагь, къала Аллагь, къала Расулуллагь жинца абулев, къала Расулуллагь абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун жинда нахъ абизе лъачӀого. Ва къуялъ жинца хӀадис абун жив вугониги, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде 100 нухалъ гӀаги салат битӀичӀого. Гьединанго асхӀабзаби жинца кӀуду гьавичӀого. Гьедин гьечӀого букӀине, нилъ рукӀине ккола нилъеца, нилъеде щвезегӀан, нилъер умумуз фундамент щула гьабун, бацӀцӀад гьабун, нилъехъе бачӀараб исламияб дин нилъеца кколелъун. Нилъ инчӀого рукӀине батӀа-батӀиял модабазда нахъ, гӀадатазда нахъ. Гьелъ исламияб цӀарудаги рачӀулел модаби руго, гӀадатал руго. Мисалалъе бусани, руччабазул бусанани, тӀасан кӀазги къан букӀина, гурдеги букӀина, гьанже гурде букӀина, накабаса тӀаде хун бугеб, нуеца халабе гьанже. Исламалъул тарихалда жаниб, щиб бакӀалда нилъеда бихьараб накабаздаса тӀаде чӀужугӀадамалъул гурде? Бегьуларищ гьеб цо дагьаб ханги цӀикӀкӀизабун, жакъасеб къуялъ ратӀлихъаб заман гьечӀолъи халабун халатаб гьабизе? Нилъ балагьидал, нилъер улбузул суратазухъ 100 соналъ цере рахъарал, 120, 150-цин соналъ цере рахъарал суратал жакъа архивазда ругел, интернеталде балагьани ратулел, нилъеда гьеб бакӀалда руччабаз тӀад жодода цинги жемун бихьула, барахщичӀого хан, хан къанагӀатаб заман букӀигун цадахъ. Нилъер заманиялъ хан гьарзаяб букӀигун цадахъ гьаб нилъер гьаб ретӀел къукълъиялъул магӀна щиб букӀулеб? Хасго гъоб цинги исламский мода абун цӀарги лъегъолда. Нилъеда лъазе ккола, ислам гьечӀо модаялъ регулировать гьабулеб жо. Мода букӀине ккола исламалъ регулировать гьабулеб жолъун. Исламалде данде ккараб битлъинабун, данде ккечӀеб битлъинабичӀого. Гьединанго гӀулухъабазулги. ГӀулухъабазулги ретӀел гьарзаяб букӀине кке. РукугӀ-сужудалде араб маха жал гьечӀого рукӀине нахъа рачлида гурдеги бухьун, цебе гьаб русулъ хӀамул гӀемерал рукӀана, машин жанибе хьвадулареб бакӀ букӀиялъ. Цинги дол хӀамузда рукӀула нахъа жалин абун цӀулал ралел жал, цебе цинги кьили, цебе инчӀого букӀине. Дол хӀамузул нахъа жал гӀадинан гурдеги рачлиде бухьун, Гьедин балеб как гӀулухъанчиясулги рекъон букӀинищ? Бевлари цо дагьаб гьарзаяб гурде бусизе. Жакъасеб къуялъ исламский тукабахъ лъикӀа-лъикӀаб ратӀла руго, хирияб багьа гьечӀеб рекъараб багьаяле бевлелъидал, лъица нилъ гьелдаса гьукъун ругел, гӀадамас нилъ гьукъун гьечӀо. Гьелъ нилъее къварагӀун буго, нилъеца исламияб дин цо тӀаса-масаго бача-багӀун течӀого, нилъ рукӀине нилъеца гьеб мухӀкан гьабун, камил гьабун, щвалде щун, нилъеца гьеб гьабулелъун, нилъее гьелъ цере арал нилъер умумузде гӀадинан, гьезие гӀадинан, цинги лъикӀаб пайда, лъикӀаб гьелдасан мунфагӀат нилъее щвезе нилъее къварагӀанани, хасго нилъеца гьаб гӀун бачӀулеб гӀелалде тӀаде кӀварги кье, машгиталде гъол ругьун гьари, улбуз гъол ритӀи, тухумалда ругел бихьиназ гъол цадахъ рачи, гъолдехун ракӀ цӀазаби, цинги дагьдаккун, дагьдаккун гъоб гӀел гӀезе буго, дол коммунистаз габуниб галстукги бан, батӀа-батӀиял припевалги ахӀизарун, жодор идеологиялде ругьун гьарулел рукӀун ратанани, нилъеца Аллагьасул рукъалде хьвадур ругьун гьарулеллъун. Цинги нилъеца цадахъ гъозда адаб малъун, хатир малъун, гъол рукӀине нилъ гьаб русулъа ун хадур, нилъер умумул араб киниги дуниял тун, нахъ нилъеца тулеллъун, нилъер рухӀалъе дугӀа-алхӀам кьулеллъун ва берцинаб куцалъ гьаб русул нухда бачулеллъун. Гьеб нилъее къварагӀараб жакъасеб къуялъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. Бищунго нилъ хӀинкъизе кколеб жо нилъер наслуялъул иманалда бу. Юсуф гӀалайгьиссалам, Якъуб гӀалайгьиссаламасда аскӀосан жив цинги индал, вацаз вичун жив тӀайдал, Якъуб гӀалайгьиссалам гъосда хадув гӀударав чанго санабаз. Мун ще гӀудулев абидал гъос абула, жив гӀудулев гьечӀила гъов жиндие камунин абун, ще гъосул нахъеги лъимал рукӀараллъидал, васал, жив хӀинкъун гӀудулев вугила гъосул иманалда цущинаб иман ччукӀун ватизе гурин абун. Гьелъ нилъ бищунго хӀинкъизе кколеб жо нилъер наслабазул иманалда бу, амма нилъ жакъа хӀинкъулеб жо ризкъи буго. Ризкъи Аллагь гъуркье чӀун кьезейин абун, Къуръаналда жаниб аятги рехсун бу: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма мин даббатин фил арди илла гӀалаллагьи ризкъугьа». Ракьалдасан хьвадулеб щибго жо гьечӀила Аллагьас гьелъие жиб-жибалъе ризкъи чӀезабун гурунин абун. Аллагь гъуркье чӀуну ризкъиялъе, амма Аллагь гъуркье чӀунечӀо тарбия кьеялъе. Тарбия тӀамун туму эбел-инсуде, русу-жамагӀаталде, мадраса-школаялде, гьелъ нилъ цадахъ рекъон рукӀине, нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъе тарбия кьулелъун. Гьебмахалъ нилъер гӀемерал, цинги жакъа ругел суалал ричизе руг. Суалал ричизе руг. Гьеб цо. Ва ахир гьабунги нилъеда лъазе ккола. Машгиталде чи вачӀараб заманиялъ кӀванагӀан жив вуцӀцӀун чӀезе кколевлъи. Гьанисан цуяв гаргадизе бегьуларо, дувасан цуяв гаргадизе бегьуларо, гьанисан гьаб бицизе бегьуларо, дубасан доб бицизе бегьуларо, гъолжал машгиталда жанир данде кколаро. Нуца халабе, цониги чи нужер жакъа яги метер Кремлялде ахӀун дува вугунани, чӀахӀи-чӀахӀиял хӀакимзабазда гьуркьу дов чи дува гьанив вуссуларо. Дов чи вукӀула жиндие бихьизабураб бакӀида, цинги гӀодов чӀун кӀалъай гьабичӀого. Гьелъ Аллагьасул рукъу жанибги гаргади бегьуларо, щайин абунани, гӀодоб машгиталда батӀалъи гьечӀо, гьаниб батӀалъи гьечӀо, цо-цо херал чи руго, чӀир-чӀир-чӀир, гъов жо бегьуларо. Щайин абунани, нуца халабе, гӀалимасегицин гъодин гаргадизе какараб бугеб махалъ, жагьил чиясе цӀакъго-цӀакъ какараб букӀинарищ? Жагьил чи вукӀизе ккола кӀванагӀан жинца калам къукъ гьабулевлъун, къварагӀел гьечӀеб жо кӀалиса бахъун, чанги чи вуго куфруялдегицин ине бегьулев. Чанги чи вуго фискъуялде ине бегьулев. ГӀемер рукӀула жагьилзабазул рагӀаби, цинги гъоди-гъодинал жагьлуялъ жодоца кьвагьун ралагьизаруй ругел. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца адаб цӀунизе ккола, адаб цӀунизе ккола, Аллагьасул рукъалъул адаб цӀунизе ккола. Машгиталда жанив букьарав имам вугониги, щив вугониги, жиб-жиб жоялъе булжал букӀула. Дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун цо жо решат гьабулеб гӀадат букӀула. Доб решат гьабизегӀан авалалда нилъеца «Аллагьу акбар» абун цояв дувасан ахӀдун, «СубхӀаналлагь» абун цояв ахӀдун доб решат гьабуларо. Цинги иссуе букӀилан, ичӀго муцӀалъ эбелалъул угьриб гьечӀого лъимер, кӀиабилеб муцӀалъго гьабун, «Вай дадал, вай дадал» абизе дов цияс абухъе, «Вай дадал хечбегинаб», гурищха? Материнский капиталха, «Вай дадал хечбегинаб». Но букьаниги, букьичӀониги Аллагьас булжал гьавуму ичӀго муцӀ. Нилъ доб булжалалде щвезегӀан чӀезе ккеларищ кколелъидал? Цинги дагь-дагьккун, дагь-дагьккун жо решат гьабулеб гӀадат букӀула. ГьечӀунани цебехун гъолъ питнаялдеги дагӀба-рагӀиялдеги гӀемер тӀубитӀула. ХӀасан устарасда абуланила, къуддиса сирруясда, мун фуланав чиясда нахъ как базе улев вугин, досул как бегьуларин гьаб добин абун. Эбу Сифру Аснаялъул авалалда хъвалев вугеб къуддиса сирруясул таржама бицулеб бакӀалда. Дос абуланила жив улин, хадувехун жинца жиндиегоги базе жив гьукъарав гьечӀевлъидалин. ГьечӀевлъидал жамагӀаталда цадахъги бай хадувехун, дагӀба-рагӀи гьабичӀого, батӀа-батӀиял жал гьаричӀого, хадувехунги бай, «Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам» абун, Аллагьасул рукъги кӀуду гьабила, Аллагьасул рукъалдеги хьвадила. ЩетӀейги къварагӀун букӀула нилъ рукъур чӀезе, мун рукъур чӀа, мун щиб гьабизе, долъул мурад мун Аллагьасул рукъалде вачӀи гурелъидал буге, долъул мурад доб букӀуларо. Гьелъ кӀванагӀан нуж машгиталде рачӀа, гӀиси-микъинаб жоги нуеца скидка гьабун те, гӀиси-микъинаб жо неца бицухъе тӀубазабизе бегьула. МухӀаммад ТӀар Къарахъиясул тӀехь бу ШархӀул Мафрул абун. Дуба жаниб буго хъван, мекъи как ахӀулев чи вугони, досул какие жаваб гьабилебищин абун. Дос абулеб бу, жаваб гьабейила, какил хӀурмат гьабун, как ахӀиялъул хӀурмат гьабун. Гьанже Аллагьасул рукъалъул хӀурмат кин гьабиларо? Гьелъ Аллагьасул рукъалъулги хӀурмат гьабе, цогидабги хӀурмат гьабе, жиб-жиб жоялъе булжал букӀула, булжал щвезегӀан нилъеца сабруги гьабизе ккола, берцинго, бищунго цо даб кинаб хӀалалдагӀаги жо нухдаги бачизе ккола. Гьеб бу дир насихӀат, чӀехӀиязехунги дун кагӀан гьитӀинав вугониги абизе букӀараб, нижехъа ккараб мекъияб жо бугонани, нуеца витӀизе гьаве, нужееги свобода бу. Гьанже свобода слова илан букӀулелъ азул ахӀи. Цоялдасанги абун тела цо жо. Свобода слова, свобода слова абун жо букӀула гӀадамаз бицулеб. Исламалъ гӀадин свобода чиясе кьечӀо. ХӀакъикъияб свобода чиясе гьечӀо эркенлъи. Щегурелъидал инсан Аллагьасул лагъ вукӀи халабун. Лагъасе тӀубараб эркенлъи букӀули? БукӀуларо. Аллагь гӀазза ва жалла кинабниги амру-иш хъатикь бугев, Аллагь гӀазза ва жалла кинабго жинца бижарав, Аллагь гӀазза ва жалла вуго кинабгоха жинди тасарруфалда хьвадизавулев, инсан ккола лагъ. Аллагьасул лагъ вуго инсан, лагъасе тӀубараб эркенлъи букӀуларо. Свобода абулеб жоялъеги гӀурхъи букӀула. Жакъа дие свобода бугин абун цо чияс русу-бакьулъеги вилълъун гъура димое шашкаби рехиз бевли? Жакъа свобода бугин абун цояв гӀицӀго ретӀелги бахъун русу-бакьулъе вехе хьвадизе бевли? Жакъа свобода бугин абун цояв материцаги гьавулаго русу-бакьулъе вехине бегьули? Бегьуларелъидал, гьес свободаялъеги гӀурхъи букӀула, гӀурхъи гьечӀеб жо лъияб букӀулар. Кколев гьацӀиегицин гӀурхъи букӀине ккола, гӀурхъи гьечӀони долъ аллергия тӀаде базабула, чанго чи хвезеги гьавула долъ. Гьел цо-цо жал руго гьанже раккарал свобода абун, гьаб абун, дов абун, хӀакъикъаталда чи диналъ гурони эркен гьавуларо, Ай, жиндие бугеб дунявияб эркенлъиялъха, тӀубараб эркенлъи жиндие гьечӀониги, диналъго эркен гьавула, напсалъул хӀузузатазда вугев чи эркенав чи кколаро. Гьелъ абуна Инхоса ГӀали-хӀажияс, лахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи лагъзал узденлъаниги узденлъун вахъуларо абун. Гьелъ дол лаззатазги, ихтилатазги, гӀаракъиялъги, анашаялъги, насвайищ доцу мацӀала гъоркье балеб жо, спайсищ доцу бухӀулеб жо, ханжи ругел гӀемерал, сунтӀазги, мунтӀазги, гуриха, гъоз лагълъун ккурав чи, свобода, свободан ахӀделъал свободный вукӀулев гъов? ВукӀуларо кидавцин. Гьел чи дуниялалъул рокъов лагъасда рекъараб эркенлъи щулевлъун жиндие вукӀизе букӀанани, гъов вукӀине ккола жинца Аллагьасде хунусун гӀубудият лагълъиги абун, напсалъул хӀузузатал бутӀабазда тӀад кверщел батаравлъун. Гьелъ Аллагьас гъосда абулев гӀазза ва жаллас: яги мунила жиндир лагълъун вукӀайила, яги жинца мун дуниялда бугебщинаб махӀцарабщинаб жоялъул лагъ гьавилин абун. Нилъееги, нилъ йижарав Халикъ БетӀергьанасул лагълъун вукӀин лъикӀ гьечӀищ, кӀветӀги турун, гъуркье гъоб жуги бан, насвайги тучӀго тучӀин вукӀизегӀан. Цинги бухӀун гъоб жуги бетӀерги ссарун эбел юхулев вукӀизегӀан. Гьекъун гӀаракъиги лагӀдун, хвахине белъинги чуруклъиги абун вукӀизегӀан. Нилъее нилъ йижарав Халикъ БетӀергьанасе лагълъиги абун, бацӀцӀадаб гӀакълугун, бацӀцӀадаб ракӀгун битӀараб нухалда рукӀин лъикӀ гьечӀи? Бугеблъидал, гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ Аллагьасул хӀакъикъиял лагъзаллъун рукӀине нилъеца цӀакъ бахъизе ва нилъер напсалъул хӀузузатазда тӀад, шагьватазда, лаззатазда тӀад кверщелги батун, дунявияб Аллагьас жиндир лагъасе кьураб, цинги заманаялъул дагьаб эркенлъиялдасан пайдаги босун, Аллагь рази гьавулеллъунги рукӀине. Гьеб ахир абун абулеб жо, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Чангиязул ишкал ккола ва суал буго, кьецо, гъоб цӀалунила ахӀичӀого гӀемераб проблема. Ниж Сириялда цӀалулев вукӀараб заман, гьеб ккола гьаниса 15, 16 соналъ цебего заман. Дос Шамалъул гӀалимчи вуго ГӀабдулгьади Харца абун жакъа чӀаго вугев. Дос дарсида бицараб жо буго, нижги дарсида ругема. Жив Египеталда цӀалулев махалъ дова ГӀабдулбасит абун Къуръан кутакаласан цӀалулев чи вукӀарав вуго. Дов ГӀабдулбаситица Къуръан цӀалулаго Египетала, гьанже азул гӀадат бугеб Къуръан цӀалулаго гьадинав къариас машгид кьабун цӀулев, гьанже вачӀулев щинав чияс гъав къариасул надаб бакӀалъ убачги абулевила. Гъоги вукӀулев тахида гӀодов чӀун. Гьанцин гъос Къуръаналъул аят цӀалулев вукӀун мун, «خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه» абун, капурзабазул хӀакъалъулъ бугеб, кквейила гъол забаниятаздеха амру гьабулев вуго Аллагьас, кквезе ккун гудралагиран жужахӀалъур реххейилан. Гъол гӀадамал рукӀанила, гъосул рагӀи бугоха, дарсида гъос бицараб. Макъаналъ асир гьарун, я салам абулеха, машааллагь, машааллагь, машааллагь иш букӀулеб, гудралагиран жужахӀалъур реххе, нахъа малги бан букӀулевиле. Гъодина жо букӀула, гьелъ унгого берцина куцалъ гъоцӀалараб жоялъул асар цӀикӀкӀараб букӀула. Гьелъ чӀахӀиял гӀадамаз гӀелмуги лъайги загьирги батӀинги кьураз абулеб жо ккола, асар гьаби лъабу куцалъ букӀуйла. Цинги ха цо музыкаялдалъун, цинги ха кӀиабилеб ха макъан, нилъе къварагӀараб жо буго, гъола жанисан бугеб магӀна гурищ бугеб? Гъо магӀна бу нилъе къварагӀараб жо. Гьанже гъо магӀна гъол гӀадамазда ГӀабдулбаситица абулелъул бичӀчӀун букӀарани, «АгӀазаналлагь» абизе букӀана гъоз, Аллагьас ниж цӀунаги гудралагиран жужахӀалъе рехиялдасайинан. Гъоз гъосул гъоб гьаркьил, цинги ха макъаналъ асир гьарун абулеб буго, я салам, машааллагь, берцинлъийилан. Берцинлъийищ була гудралагиран жужахӀалъе рехиялъ букӀулевиле? БукӀулар, гьеб буго жакъа халкъалде ккараб унти. Нилъеда лъикӀаб жо гурони, лъикӀал чагӀаз квешаб жо малъуларо. Просто рунлъизегӀан гъов жо букӀула гӀадамазе цо цӀияб жолъун, рунлъун хадугъуб гӀадиги лъикӀаб батула. БичӀчӀана гури. Цо-цо чи вукӀула киви куне ха букьуларо, амма кун хадуб лъикӀаб батулари киви? Батулев, иншалла, нужеда лъикӀаб батилавха.